jadi 5.000 bayar. 6.000 mah itu. Halo pemirsa, ada yang punya hobi hiking? Saya suka hiking sih, tapi karena semuanya punya kesibukan masing-masing, jadinya sulit cari waktu yang pas deh. Nah, akhirnya nemu hari yang pas. Pilihan ke Curug Cibarebey di Desa Cibesi. Kata teman-teman sih, Curug Cibarebey itu lagi hits. Setelah cari info sana sini, medannya tidak terlalu berat untuk pemula. Kami dibantu oleh seorang AA pemandu karena pingin pergi lewat sawah dan pulang lewat hutan. Lokasi tepatnya ada di caption ya. Kami berangkat dari Bandung jam 5 pagi. Tiba di Desa Cibesi sekitar jam setengah 7. Masih adem dan kebetulan sawahnya lagi ijo-ijo. Seger pisan. Oh ya, jangan takut lapar, karena ada beberapa warung untuk istirahat dan makan. Gorengan, mie instan, cikopi, tah eta wajib kalau hiking teh. Yang khas di sana tuh gula aren. Kalau beruntung, bisa lihat proses pembuatannya dan bisa coba air nira. Bu ibu mah langsung pada borong gula aren gerak. Di tengah perjalanan, kami mampir Curug Pandawa 5 yang terdiri dari 5 tingkat. Curugnya tidak terlalu besar dan sudah dicantik-cantik. Kalau menurut saya sih jadi kurang alami lagi ya. Berjalan sedikit dari Curug Pandawa 5, kami mampir lokasi foto hits. Karena masih pagi dan belum banyak orang, jadi leluasa deh foto-foto di sana. Foto terus sampai puas. Dadah! Wih, curugnya keren ya. Amazing! Kami semua kagum akan keindahan Curug Cibarebey ini. Nggak nyangka gitu dekat dari Bandung ada air terjun seindah ini. Airnya deras dan jernih, jadi pingin main air. Dekat curug ada warung, musola dan toilet untuk numpang ganti baju. Makin siang kan makin panas. Nah, pulang lewat hutan kan banyak pohon, jadinya adem.
kita melewati Kampung Senyum, bisa pesan nasi liwet dan menginap di sana. Saya nggak ketemu Abah Rosid, padahal pengen denger cerita dari beliau. Nah pulangnya bisa mampir ngopi di kedai kopi di dekat area parkir. Kopi Robusta khas Desa Cibesi. Terima kasih ya pemirsa yang udah nonton channel Aisalicious. Don't forget to like and subscribe. And don't forget to be happy. Bye-bye.